Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 7 kaji 21 hte 24 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Ndai nye a mungga hpe na la nna hkan galaw ai ni gaw, tinang a dum nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai myit su ai wa hte bung nga ai. Marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung nna, dai nta hpe ahpawt adawt timung, lunghkrung ntsa e gaw gap da ai majaw, dai nta n kadang lu ai. Nye a mungga hpe madat la nna n hkan galaw ai wa chyawm gaw, shi a dum nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, mungga na nna hkan galaw ai wa a lam na lu ga ai. Hka tung kaba wa ai majaw, dum nta ni yawng lawm mat ai shiga ni anhte jahkring hkring na lu ga ai. Dum nta hpe ngang kang ai hku gaw gap da ai dum nta ni gaw, shingra hpyen hpe mung hkam jan lu ai hpe mu mada ga ai. Madu Karai Kasang gaw dawhten tsa ai lam n nga ai lunghkrung dawhpum dawnu nan re. Dai majaw, ngang kang ai lungrawk lunghkrung ni a ntsa e tinang a asak aprat hpe gaw gap na n-gun jaw nga ai. Lam shagu hta e shi a asak aprat nga nga ai re. Shi a asak aprat htum mat jang, hten za mat chye nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang a asak aprat gaw tut nawng e a gring nga ai. Tut e gring nga ai Karai Kasang ngu ai lunghkrung ntsa e anhte a prat hpe gaw gap da ra nga ga ai. Madu Karai Kasang tsun shadum ai lam ni, tara lam ni hte maren sak hkrung nga ra ga ai. Anhte a prat gaw Karai Kasang hte hpang ai. Karai Kasang kaw prat gaw de nna, Karai Kasang kaw sha jahtum na ra nga ga ai. Shaloi jang she, anhte marai hkum ngau shagu, gun dinghku hte uhpung uhpawng ni a kata hta byin hkrum nga ai mayak manghkang ni hpe kaja dik ai hku nna hparan lu na rai nga ai. Shing rai, ngang gring ai Madu Yesu hta anhte a prat hpe e gaw de sa let sak hkrung hkawm sa nga ga law.